Ahí la bicha. Mira, ahí le Ah, le sacó el... Ah, mira, ¿viste? Ya sabe que le abrió un hueco, ¿viste? Sí, pero ¿sabes por qué es eso? Para sacarle la nada. Porque si la abre así, pss, la tapa salta. ¿Lo entendí? Le sacó el gas primero, la cosa entendí bien. No.